Ih, anak ketiga selasa. Warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi kali ini aku akan ngeprank lagi Stanisa. Jadi besok aku udah janjian sama Stanisa akan bikin konten makan lemon sama minum air lemon gitu. Jadi aku akan ngeprank gini. Jadi ceritanya kalau pas aku minum air lemon aku itu kesenggok gitu. Jadi aku akan suruh dia untuk ambil air minum karena aku kesenggok, dan di situ aku akan pakai pewarna makanan merah di sini, dan aku akan patuk-patuk terus sampai keluar darah kayak gitu. Jadi darahnya aku pakai ini, semoga berhasil dan semoga dia nggak curiga karena ini kalau udah luntur itu warnanya pink, tapi kalau pertama emang merah, jadi aku salah beli pewarna makanan. Semoga aku berhasil. Jadi tolong dukungan kalian untuk klik tombol subscribe di bawah dan like dan komen video ini, oke? Terima kasih, semoga prank aku berhasil. Besok aku akan janjian dan aku akan prank dia, oke? Terima kasih, bye bye. Assalamualaikum guys. Kembali lagi di Sound Official. Di vlog kali ini saya akan challenge makan lemon dan minum air lemon. Kita udah sediain lemon, kita beli lagi karena yang kemarin kita hapus. Maaf ya, kita akan bikin lagi ini part 2. Nah, ini kita udah siapin dan kita akan buka dulu lemonnya. Tapi sebelum dilanjut, kalian harus subscribe, like, dan komen di bawah. Subscribe dulu ya guys bagi yang belum. Subscribe dan komen. Habis ini kita challenge apa, oke? Kita akan buka 1, 2, 3. Guys, udah jadi ininya. Lemonnya cuma jadi 4 karena setengahan, dan airnya cuma diperes dapat segini doang. Segini tuh. Kita akan minum dan makan, oke? Ada part 2 ya guys. Di bawah. Like dulu video ini sambil nonton, sambil like, komen juga di bawah. Kita akan makan lemon tanpa ekspresi. Tapi kayaknya nggak bisa karena ini asem. Part satunya ini ya. Kan minum lemon, air lemon. Lemon, air lemon. Kalian subscribe di bawah. Oke? Bismillah. Roman. Ya sudah benar dulu guys. Akan mulai part 2. Lek kesenggok. Minum set. Sekarang mendengar kali. Bukan nak. Aku yang anak ketiga selasa. Ada gimana Ustaz? Aduh. Saya sorry. Katanya disutun. Aku mentok dadanya. Ini masih. Dipotong. Kobel. Mana wisu? Naraman rokane. Dilinap. Tapi seorang matemani kobel mana ke? Wisu apa? Hah? Ya apa? Apa? Angka goblok. Bangkang. Makanya pagi ya. Karena guys. Sumpah deh, gue ketipu.
ini puasa. Tapi aku habis guys, ini kalah. Aye. Tara emang gimana rapping? Tara. Oke guys, kita akan ini dulu. Habis guys, ini kalah. Gimana? Ketipu gue. Rasanya seperti ini. Kita pakai ini nih warna tuh. Rudek apa ora? Deg-degan. Aduh. Maaf ya, guys, tadi ngomongnya